Naragsak ni Raymond Tabangin tiya barangay Lagatit Santo Domingo gaputay suna itiya napagasatan anangabak ti Honda Click 125 aparapol ti Lucosur Hotline Anniversary babaen ti provincial government nga dadawluan ni Governor Jerry Singson kastamot ti DWRS Komando Radio nga dadawluan ni Station Manager Rosario Chato Alda. Ti panakiumantaya kenya Tabangin kunana nga dakkel katulungan na itanday toy nayon nga service na nga mapanagubra ag sipod ta empleyado isu na ti munisipyo ti LGU Santo Domingo kenda itoy ti kaslapan na karigalo damit kunana iti pamilyada ag sipod tatallo kadagiti anak na nga lalaki ti ag birthday ti daytoy bulan ti Setyembre. Naman ako na iti Friday Apo, sama iti kapigsahan ka radyo iti probinsya, iti TWRS, nag-invite na ito yung nagkal nga regalo na sakya na pagkasatan. Kapalawag ti Happy 26 Anniversary ng Motor Hotline. And saan naman iti probinsya, iti kaway kapasor, nag-itutuluan ni Gov. Jerry Singson, kasama iti municipal, Santo Domingo Municipal, ni yan sir. And ang nagkaroon na iti DWRS Komando Radio. Kapigsaan nga radyo iti lokal niya. Sir, ano dito parang mo sa rin yun sir? Kaya service yung mapanagtrabaho sir? Ay sir, ito iti nayon na dyan motor ko na service ko may agtrabaho kasama ito nagigyan ito niya mapanagtrabaho. Ti sa balipay nga nangabak nagngag na nadmat lang tinasao nga lugar ni Jennifer Tabilin nga taga Nalasin Santo Domingo ag taon met isuna ti 30 tupat nga danmat iti talong anak ket ti kakuyog na una daytoy asawa na ket may isang construction worker daytoy kunana nga dakkel katulungan damit daytoy nga naited katakwada daytoy nabakda nga cellphone nga daytoy ti kang runan met no sareng taptan ti anak na agad adal nga damit ten iti grade 10 itaptan na daytoy katusaran na katulungan na met iti na panagbasa. Yaman ti Komando Radio ken ni Gov. Jerry Singson ti ted nga premyo katas. Dadi anak ko gami nga basbasa high school masa grade 10 yaman ti tulong ti Lucosur met nga nang na ken ni Gov. Jerry Singson Komando Radio. Tinasaong anibersaryo ti Lucosur Hotline ket inatendaran daytoy dagitag gapupay kadagitag duduma nga munisipyo ditoy probinsya ket adto dagiti maragsakan talaksid kadagiti parapel kas kadagiti motor ti ref ti TV rice cooker ken electric pan ken dagiti grocery food packs ket addapay iti naaramid nga wan Lucosur Health Caravan nga libre nga naipayanday ti check up pakairaman meten dagiti agas nga naited kadakwada. Para iti kapigsaan arad iti Lokanja DWRS Komando Kabarangay Komando 23 Nelson Cabreros.